dia juga. Amin. Ya, seperti Brother Charles mengatakan, last week saya berada di Hope Bintulu dan mereka ada satu dorongan daripada ke sana untuk mereka, dan juga saya melihat juga pembinaan bangunan mereka di mana mereka telah membeli bangunan itu. Gereja telah membeli bangunan itu dan juga melakukan renovasi di tingkat tingkat dua, dan mereka akan guna tempat itu sebagai kebaktian dan Hope Kids di atas. Sangat bersyukur kerana langkah yang telah mereka ambil dengan iman, ya. Kita harus mempunyai iman untuk mengambil satu langkah untuk tujuan Tuhan, amin. Dalam hidup kita, saya juga sangat bersukacita kerana dalam gereja-gereja kita ada pemimpin-pemimpin dan orang-orang yang sangat-sangat rindukan Tuhan. Kerana saya melihat bukan di Bintulu saja. Next week kami akan ke mana? Ke Betong, ya, Gubau Betong untuk anniversary gereja mereka, ya. Dan inilah satu dorongan kepada saya sendiri kerana melihat di mana mereka berada untuk pekerjaan, untuk keluarga mereka, mereka ingin menubuhkan gereja di sana. Amin. Dan juga lepas itu kami akan ke Sri Aman, ya, Sri Aman untuk pembukaan gereja juga. Di sana mereka memindah gereja mereka dari tempat yang lama ke tempat yang baru. Inilah cara mereka lebih sesuai untuk jemaat daripada tingkat 3 kepada tingkat 2. Dan mereka juga lakukan renovasi secara kecil-kecilan di sana supaya lebih aman. Dan inilah satu yang saya selalu ingatkan kepada saya sendiri, bahwa saya melayani di sini bukan seorang saja. Banyak pahlawan Tuhan melayani di Miri, di Bintulu, Serikai, Sibu, Betong, Sri Aman, semuanya bersama-sama, ya. Dan saya juga tahu bahwa kalian di sini juga pemimpin-pemimpin, amin. Dan pahlawan-pahlawan Tuhan juga akan melayani di mana Tuhan meletakkan Anda di sana, amin. Nah, hari ini saya sangat bersyukur kerana dapat bersama melihat firman Tuhan. Nah, hari ini saya akan membawa firman Tuhan daripada ayat, ya, Roma, ya, tentang kasih tanpa syarat. Amin. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, kasihmu itu tanpa syarat kepadaku. Amin. Betul, amin. Kita ingin satu kasih, itu kebenarannya. Semua orang di dunia, ya, termasuk saya lah, ingin suatu kasih yang tanpa syarat. Dan inilah di mana Tuhan datang dan ketemu dan memberikan kasih itu kepada kita. Dan kita akan lihat perbezaan kasih di dunia ini dan juga kasih tanpa syarat, ya, amin. Dan kita ada firman Tuhan daripada Roma 5 ayat 7 sampai 8. So, untuk permulaan, mari kita berdiri bersama-sama dan kita akan bacakan firman Tuhan. Dan lepas itu kita akan berdoa bersama-sama. Amin. Haleluya. Dapat lihat? Oke, senang saja 7 sampai 8. Boleh baca dengan kuat, lantang? 1, 2, 3. Sebab tidak mudah seorang mau mati untuk orang yang benar, tetapi mungkin untuk orang yang baik ada yang berani mati. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini agar Engkau, Tuhan, membiarkan firman-Mu dinyatakan dalam hati kami, supaya hati kami akan tumbuh dan mengetahui Engkau dengan lebih lagi. Kami serahkan semua jemaat yang ada di sini dan semua apa yang saya akan khotbah, biarlah Engkau, Tuhan, pimpinlah saya dalam nama Yesus Bapa dan Roh Kudus. Amin. Silakan duduk. Amin. Ada perbezaannya satu kasih, ya. Sebenarnya kalau kita lihat secara teliti, kadang-kadang kita ditanya dengan pertanyaan seperti begini. Saya pernah dengar dari radio semasa saya memandu.
Ada DJ radio mengatakan, kasih itu apa sebenarnya? Karena apabila seorang perempuan yang mengatakan kepada lelaki itu, kalau kamu kasih saya, tunjukkan kasih kamu. Supaya kamu kasih itu benar, tunjuklah kepada saya bahwa kamu akan meletakkan racun kepada emak kamu. Itu kah? Pernahkah kamu macam dengar sebegitu cerita? Ya, so mereka debatlah, apa itu kasih sebenarnya? Dan sebenarnya ya betul juga. Kan kita kadang-kadang confuse kasih, ada kan kasih itu. Tapi saya juga ingin supaya kita lihat dengan teliti sebenarnya kasih di dunia ini berbeza daripada kasih daripada Tuhan. Apa yang itu kasih di dunia ini? Sebenarnya ada satu perkataan yang kita katakan, ya. Next slide. Yaitu kasih di dunia ini sebenarnya satu kasih transaksi, ya. Next slide please. Tolong kasih transaksi, ya. Kasih transaksi. Maksudnya yaitu satu kasih di mana saya akan terima daripada kamu kalau saya melakukan sesuatu untuk kamu. Yaitu menjadi satu transaksi. Ini satu kebiasaan manusia, ya. Bagi saya sebagai pekerja di law firm, saya seorang program juga, saya selalu harus menyediakan dokumen yang bertransaksi. Tidak ada kasih. Karena itu kontrak. Kamu harus bagi ini dan saya akan lakukan itu, kan, transaksi. Di dunia ini memang ada transaksi. Ini merupakan satu cara dunia, cara kita melakukan benda-benda di dunia. Ya, harus ingat, ya, inilah dunia yang telah berdosa. Kalau kita lihat dunia yang dicipta oleh Tuhan dahulu, ini kasih transaksi ini sebenarnya tidak berlaku, tapi dosa yang datang menyebabkan semua ini bersyarat, ya. Dan apabila kita hidup di dunia ini dan kita tidak kenal Tuhan dan kita dipengaruhi oleh syarat-syarat di dunia ini, kita akan ketahui kasih itu adalah kasih transaksi, ya. Oleh itu firman Tuhan menyatakan dengan jelas di ayat 7, sebab tidak mudah seorang mau mati untuk orang yang benar. Susah orang yang benar. Mungkin mereka akan mati untuk orang yang baik dan orang yang berani, ya. Maksudnya kalau orang benar atau mungkin ada orang yang akan mengatakan, oke, dia orang yang baik, saya ada satu filosofi, saya tetap bersama dengan dia, saya akan mati saya akan juga melakukan secara seluruhnya untuk dia. Karena dia orang baik, karena dia orang berani. Itu transaksi itu. Kenapa saya mengatakan itu? Kenapa Tuhan mengatakan itu? Karena Yesus rela mati walaupun kita berdosa. Tengok perbezaan dia. Walaupun kamu bukan orang yang sempurna, tapi Yesus rela mati untuk kamu. Walaupun kita seorang yang manusia yang dianggap cicak, yang terendah di mata Tuhan, tapi Tuhan tetap sanggup mati. Itu ada perbezaannya, ya, yang sangat-sangat mungkin subtle, orang Inggris kata. Oleh itu ada perkataan, aku akan sayang kamu jika kamu membuat aku gembira. Betul? Ini menjadi satu transaksi, kasih transaksi. Kalau aku buat ini, next slide please, tolong ya. Kalau aku buat ini, baru aku dapat itu, kan? Kalau kamu masak sesuatu untuk saya, barulah aku terima kamu. Kerana hati aku mulai dari perut aku. Ada orang kata, ya, the way to your heart is through your stomach. Ya, betul. Oleh itu, kadang-kadang kita ada antara cinta laki perempuan, kan juga ada sedikit macam tu, kan.
Siapa yang kamu pilih sebagai istri kamu? Memang mesti ada cantik, gaya begitu. Ini selalu kita ada macam pikiran sebegini kan? Mungkin ini menjadi satu kasih transaksi yang kita ada dalam hidup. Tapi saya tidak mengatakan itu kesalahan. Ya, kita memang ada choice dan kita memang ada pilihan. Tapi apa yang kita harus kenali, ada lagi satu kasih yang lebih daripada itu. Kita akan lihat nanti ya. Oke, kita harus keluar dari penjara prestasi, masuk ke dalam kasih Bapa. Oke, kasih transaksi ialah sebenarnya kasih transaksi ini adalah satu kasih yang tidak sempurna, yang akan mengecewakan. Next slide ya. Akan mengecewakan kita. Kalau kita hanya harap kasih ini. Atau kalau kita hanya mempunyai kasih sebegini dalam kehidupan kita. Kerana kasih ini akan mengecewakan kita. Betul? Suami dan istri? Amin? Nanti saya akan tunjuk kenapa kamu kawin bukan kerana kasih transaksi ya. Oke, kasih ini kalau kita lihat hanya mengawini seorang kerana keuangan, kerana muka mereka, kecantikan mereka, itu akan mengecewakan. Betul? Oleh itu seorang yang kaya, aku ada tengok movie ya tentang orang tu sebelum dia menjadi orang kaya, dia ingin menjadi kaya. Supaya lepas dia menjadi kaya kan, dia katakan kepada perempuan, saya ada satu masalah. Saya sekarang, kerana saya tidak tahu, adakah kamu mengasihi saya kerana saya atau kamu mengasihi saya kerana keuangan saya? Wow, ya, dia keliru. Kalau dia belum jadi kaya, perempuan itu mungkin mengasihi dia kerana dia. Tapi sekarang dia jadi kaya, dia bermasalah sudah. Karena dia tidak tahu sebenarnya kasih itu apa sebenarnya daripada perempuan itu. So ini satu cerita. Dapat kita lihatlah. Tapi kasih transaksi ya, kita akan mengecewakan kerana ya bersyarat yang mendasarkan prestasi dan selalunya mengecewakan. Ya, kasih transaksi akan meletihkan kita. Dan kasih transaksi membuat kita sentiasa merasa tidak cukup dan tidak layak. Betul? Dia akan menyebabkan oleh itu industri hari ini yang paling, saya selalu observe ini. Industri yang paling hebat kalau kita pergi shopping center adalah untuk kecantikan. Ya, kecantikan. Kerana inilah yang selalu diingini orang harus ada status standard, ya cantik, ini rupanya, mesti ada perfume, mesti ada cuci muka, saya pun tak tahu lah, banyak lagi lah nama-nama, jenama, ya foundation lah, highlight lah, apa lagi, sampai muka lepas kahwin ya cuci muka, terkejut dia orang tu. Ya, ini akan melayar kerana ini akan menyebabkan orang tidak secure, tidak rasa tidak cukup dan menjadi tidak layak. Tidak layak, ya. Tapi di Roma ayat 3 Tuhan mengatakan kerana semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Tuhan. Ya. Kerana dunia ini menjadi dunia yang memakai transaksi kerana dosa. Ya, kalau kita buat ini kita akan dapat itu, ya. Tapi untuk kasih kita harus melangkah lebih daripada kasih transaksi. Ada 5 signs of transaction relationship. 5 tanda hubungan transaksi ya. Kalau kita lihat apa ya kita dapat ketahui bahwa adakah itu satu kasih transaksi. Fokus kepada kepentingan pribadi. Fokus kepada kepentingan pribadi. Maksudnya it's all about me, what I want, ya. What I want.
Semua rata dalam memberi dan penerima. Yaitu maksudnya kalau dalam keluarga, A, B, C harus dibuat oleh istri. D, E, F harus dibuat oleh suami. Kalau suami kekurangan satu, kita akan marah. Ya, itu sama rata, equality. Kurang kepuasan dalam berhubungan. Tak ada kepuasan. Gara-gara rasa kita short change, ya. Gara-gara rasa kita selalu harus memberi. Dan pihak yang sebelah selalu menerima sebegitu, ya. Kurang kasih yang sejati, yang menyebabkan satu tension, ya, kurang kasih, kita kurang kepercayaan. Menaruh harapan yang tinggi, yang kadang-kadang mempunyai harapan yang sangat tinggi terhadap seseorang. Ini menjadikan satu syarat, ya, satu transaksi. Bayangkan anak-anak dan juga bapa di dalam satu keluarga juga. Mungkin, walaupun anak dan bapa, mungkin hubungan mereka menjadi satu transaksi, ya. Kalau kita lihat kisah anak, apa tuh anak prodigal son, apa tuh? Anak yang hilang. Anak yang hilang, ya, sorry, kurang paham bahasa saya. Anak yang hilang, ya. Wow, ini cerita yang sangat rich, sangat kaya. Kenapa? Karena bila anak itu meminta dari bapak dia, berikan saya setengah daripada aset kamu, kerana kamu akan mati. Lebih baik berikan kepada saya supaya saya dapat enjoy sekarang. Bapak dia tidak mengatakan benda-benda seperti hari ini. Kalau seorang pergi ke kita akan kata dengan perkataan yang tak baik. Contohnya, sorry ya, saya pakai perkataan di pentas ini. Sial lah kamu, pergi matilah. Apa anak ni, kan? Dia boleh mengatakan benda itu kepada anaknya, tapi dia kekal ingin satu hubungan dengan anak. Walaupun dikecewakan. Bapak itu. Nah, inilah satu cara Tuhan bayangkan, memberi gambaran kepada kita. Betapa besarnya kasih Tuhan kepada manusia. Tuhan boleh mengatakan, kamu berdosa. Masa di buku Kejadian, di mana Adam telah memakan, Hawa memakan buah itu, Tuhan masih datang kepada mereka. Di mana kamu, Adam? Kamu rasa Tuhan tidak tahukah di mana dia? Tuhan tu maha tahu, maha ada di tepi mereka bila dosa itu berlaku. Tuhan tahu, tapi Tuhan tetap dengan senyuman. Di mana kamu, Adam? Nah, inilah cara Tuhan. Amin. Karena Tuhan mempunyai satu kasih yang dia inginkan, satu hubungan. Oleh itu, kasih hubungan, ya, tadi kita dengar kasih transaksi. Sekarang kita dengar kasih hubungan, kasih tanpa syarat. Karena adanya hubungan, relationship. Adanya hubungan. Di sinilah kita lihat, slide please, ya. Akan tetapi Allah menunjukkannya, akan kasihnya kepada kita. Walaupun kita berdosa, akan tetapi Tuhan menunjukkan kasihnya kepada kita. Kasih yang tidak berdasar apa yang kita buat. Tapi berdasar siapa kamu. Berdasar siapa kamu. Inilah kasih yang Tuhan ingin tunjukkan kepada kita. Dan inilah kasih di mana Tuhan ingin kita ada kepada manusia di dunia ini. Bukan karena syarat-syarat, kamu orang yang baik, itulah saya bersama dengan kamu. Kamu orang yang sukses, kamu mempunyai perangai, kamu adalah bos saya. Oleh itu saya akan taat, saya akan melakukan kehendak, saya akan buat ini untuk kamu. Tapi kasih Tuhan adalah tentang hubungan
Apabila kita ketahui ini, kita adalah manusia sama darah, daging. Satu, kita sebenarnya ada hubungan. Walaupun saya tak kenal kamu, tapi hari ini saya tahu darah yang mengalir daripada kamu adalah darah daripada Yesus Kristus. Hubungan kita bukan setara karena kamu jemaat, saya pastor, tapi kita adalah satu tubuh Kristus. Amin. Kamu adalah anak Tuhan. Kamu mempunyai harga dan nilai di mana Tuhan melihat. Dan saya ingin melihat dengan mata Tuhan juga. Amin. Inilah yang dikatakan satu kasih hubungan. Kasih Tuhan, next slide. Kasih Tuhan yang datang terlebih dahulu tanpa syarat. Tuhan menunjukkan kepada kita. Dia mengasihi kita kerana dia Bapa. Dia bukan kerana kita anak yang sempurna. Dan banyak bapa hari ini dapat ketahui kasih ini secara natural. Kenapa? Kerana apabila kita ada seorang anak, walaupun anak dilahirkan tanpa pakaian, bau busuk, menangis, akan menyebabkan kamu tidak dapat tidur, harus bangun, mengasihi dia, susu, beli pampers, beli susu, mahal-mahal itu Enfagrow atau apa, atau Pedisure berapa? 171 tin untuk mereka minum, betul? Hangus dompet kita. Tapi kita rela membuat begitu. Kenapa? Kerana itu anak kita kan? Kerana itu anak kita kan? Kerana itu hubungan kita kan? Dengan dia. Sama juga. Tuhan adalah Tuhan begitu. Dia rela melakukannya. Oleh itu, ini adalah kasih itu. Bukan kita yang telah mengasihi Tuhan, tetapi Allah yang telah mengasihi kita. Dan yang telah mengutuskan anaknya sebagai pendamai bagi dosa-dosa kita. Ya, Tuhan adalah Tuhan yang telah menunjukkan kasih hubungan. Okay, next one. Signs of unconditional love. Tanda-tanda kasih hubungan. Menerima dan rasa selamat. Tiada mengharapkan balasan. Tuhan tidak mengharapkan balasan. He first love us. Dia tidak akan mengharapkan sesuatu. Walaupun kita berdosa, Tuhan tetap mengasihi kita dan inginkan kita kembali. Perbuatan bukan perasaan, ya. Sama-sama dengan merasa gembira, merasa puas dapat memberi, ya, mengampuni dan memahami. Inilah Tuhan. God, our Father. Oleh itu, apabila kita melihat Tuhan, kita harus melihat dia sebagai Bapa. Dan bukan itu sahaja. Kalau kita ketahui Tuhan Bapa, okay, fine. Tapi Tuhan menunjukkan. The key to this is dia menunjukkan kasihnya kepada kita. Oleh itu, kalau kita tidak kenal siapa Yesus, susah untuk kita katakan, God, I love you. Kerana itu hanya satu kasih transaksi. Kerana Yesus yang menghubungkan kita dengan Bapa. Dia menunjukkan betapa besarnya bayaran yang harus bayar. Supaya kita ada hubungan kembali dengan Bapa. Okay? Poin yang 3. Pengorbanan Yesus membayar harga untuk memulihkan hubungan. Oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Yesus adalah sahabat yang membayar hutang dosa kita. Yang kita tidak mampu bayar. Kita tidak mampu bayar. Segala-gala manusia di dunia ini tidak dapat melakukan apa sahaja untuk kesenangan Tuhan
kerana ini dosa telah datang. Dan Tuhan tidak ingin satu transaksi juga bagi kita. Oleh itu, apa yang kita lakukan sia-sia saja di mata Tuhan kalau kita lakukan tanpa kesefahaman ini. Oleh itu, Tuhan datang. Yesus datang menunjukkan kasih-Nya hanya dapat dibayar oleh Yesus. Dalam Roma 6:23. Sebab upah dosa adalah maut. Maksudnya, dosa akan memberikan hasil maut. Tetapi karunia Allah ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan. Hidup yang kekal adalah apa yang Tuhan inginkan kepada kita hari ini. Tuhan saja, Dia sendiri datang membayar dosa kita. Dia meletakkan hukuman yang akan ditimpa kepada atas kita, kepada Yesus, supaya kita kenal Dia. Ya, kerana dosa perlukan pembayaran, tidak ada transaksi pembayaran daripada seorang pun yang dapat membayar akibat dosa. Hanya hukuman yang dapat membayar akibat dosa. Saudara-saudari, hanya hukuman. Kalau kita kata hari ini, entahlah, mungkin saya terasa saya tak berdosa. Saya pernah begitu, bila saya belum lagi menjadi, saya pergi gereja, memang pergi gereja, tapi saya tidak kenal Tuhan. Tuhan secara pribadi, ya, saya maksudnya. Secara otak, ya, saya kenal Tuhan. Tuhan memang ada. Tuhan memang ada di sini sana. Tapi secara dalam hati saya tak benar kenal. Oleh itu, saya melihat Tuhan sebagai transaksi. Ya. Wah, Tuhan kalau saya buat gitu, gini, kamu haruslah. Kerana saya melakukan, saya menjadi keagamaan. Ya. Kalau kita lihat secara kebenaran, keagamaan itu satu transaksi. Tuhan, saya pergi gereja, mengutamakan membaca firman kamu, saya melakukan A, B, C, D, E, campur Z. Wah, haruslah kamu kasih saya apa yang saya minta. Kan? Satu transaksi kan? Betul? Inilah cara agama. So masa itulah saya rasa saya dah fulfill semua itu. Oleh itu ada masa untuk kita pergi ke gereja untuk confession, kalau kamu tahu, untuk bertaubat, ya. Masa itulah Christmas, hari kebangkitan mereka akan adalah confession. So masa itulah saya bergumul dalam hati saya. Mana saya ada dosa? Mana saya ada dosa? Kalau saya pergi sana, saya bohong kepada padri itu, ini jadi satu dosa, dan dia akan minta saya. Itu mungkin saya buatkan dosa itu supaya saya boleh buat confession, ya, macam itulah. Tapi kalau saya perhatikan hari ini, kalau saya perhatikan apa yang Tuhan katakan dalam firman Tuhan, saya adalah orang yang berdosa. Kenapa? Contohnya 10 syarat, 10 hukum Tuhan. Semua hukum 10 daripada 10. Mungkin saya tidak ada kata, saya tidak mencuri. Adakah kamu tidak mencuri? Sebenarnya kamu mencuri masa kawan-kawan kamu. Kamu mencuri peluang. Kamu mencuri, sayalah mencuri masa untuk Tuhan. Semua dia pencuri. Betul? Saya tidak one of it is hormati ibu bapa. Memang saya rasa saya tidak bersalah, tapi sebenarnya saya tidak menghormati ibu bapa. Perkara yang pikiran saya apabila mereka suruh saya buat suatu benda, saya apalah, susah orang tua tu. Kan susah orang tua tu. Kamu dah melanggar semua hukuman dalam Taurat. Itulah dosa. Oleh itu pada hari ini, apabila saya kenali Tuhan Yesus, saya kenali bahwa Dia mati atas kayu salib untuk saya.
terjadilah satu hubungan saya dengan Tuhan. Amin. Kasih Tuhan adalah kasih tanpa syarat, ya. Next slide. Tuhan menunjukkan kasih tanpa syarat dengan pengorbanan Yesus. Kasih kita kepada Tuhan juga bukan satu kasih transaksi, tapi kasih hubungan antara anak dengan bapa. Ya, oleh itu hubungan kita dengan Tuhan sangat penting di Roma 6:23. Kerana karunia Allah adalah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus. Tuhan yang ingin hubungan dengan kamu supaya kamu akan bersama dengan Dia selama-lamanya. Amin. Dia tidak ingin melihat kehidupan kita sebegitu saja. Dia ingin kebaikan dalam hidup kita. Oleh itu pada hari ini yang jemaat-jemaat kita harus kenal Tuhan. Bukan secara agama, bukan secara Tuhan pikiran kita saja, tapi harus masuk ke dalam hati kita, kenal Dia, kenal siapa Yesus, kenal pengorbanan Yesus di kayu salib. Bukan jalang-jalang. Satu perbuatan yang sangat-sangat susah, tapi Dia juga rela mati untuk kita. Amin. Oleh itu apabila Tuhan kita menyanyi lagu, kita akan disentuh kerana kita teringat betapa besarnya Yesus kepada kita. Matius 7:21 sampai 29. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku Tuhan, Tuhan akan masuk ke dalam kerajaan syurga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di syurga. Setiap orang yang mendengar perkataanku ini akan melakukannya. Ya, sama dengan orang yang bijaksana yang berdirikan rumahnya di atas batu. Tengok ini, firman Tuhan ini mengatakan, bukan semua orang. Apa yang bezakan? Ya, orang yang akan masuk ke dalam syurga adalah mereka yang melakukan kehendak Bapa-Ku di syurga. Kerana banyak lagi, kalau kita tahu kasih transaksi ini adalah kasih di mana kita memuaskan. Tuhan, saya lakukan ini pasti. Saya kenal, ada kadang-kadang kita dengar, kalau kamu tidak kenal Tuhan Yesus, kamu masuk neraka. Oh ya, begitukah? Oh, haruslah aku menjadi orang Kristen. Itu menjadi satu syarat. Tapi sebenarnya bukan begitu. Sebenarnya kita harus ada hubungan dengan Tuhan. Bila kita ada hubungan dengan Tuhan, hubunganlah yang akan membawa kita ke syurga. Kerana bila kita ke tempat situ, kita ketukkan pintu, bukalah pintu, siapa kamu? Siapa kamu? Kan saya anakmu. Oh ya, anak tu lupa. Masuk. Siapa kamu? Bapak tu tak kenal anak, tak mungkin kan? Kalau dia kenal anak, dia takkan cakap siapa kamu. Dia akan cakap, selamat datang anakku. Betul? Amin. Itu hubungan. Kita tidak dapat ketuk pintu buka, siapa kamu? Atau apa yang kamu buat untuk aku di dunia ini? Oh ya kah? Tengok ambil telefon. Masa 2021 saya pergi misi. Tuhan ini termasukkah perbuatan baik? Masa 2022 saya adalah tolong orang, beri charity, kemurahan. Ini termasukkah? Ini transaksi. Tuhan tidak melihat begitu, tapi hubungan kita dengan Tuhan. Amin. Oleh itu, dia mengatakan, bukan semua orang yang melakukan baik atau tidak, itu tidak memaksud mereka akan masuk ke syurga. Hanyalah dengan hubungan. Oleh itu, poin yang keempat, hidup itu haruslah hidup dalam kasih anugerah melalui Roh Kudus. Amin. Kerana
Hari ini kita tahu, oh ya, kita harus mempunyai transaksi, satu hubungan dengan Tuhan, kita kenal Yesus. Dan apa lagi? Tuhan ingin melakukan satu hubungan dengan Anda melalui Roh Kudus Dia. Karena Yesus telah pergi ke surga dan Dia menghantar Roh Kudus kepada kita. Dan Roh Kudus adalah satu hubungan kita dengan Tuhan. Di 1 Yohanes, kita telah mengenal dan telah percaya akan kasih Allah kepada kita. Allah adalah kasih, dan barang siapa tetap berada di dalam kasih, ia tetap berada di dalam Allah. Di dalam Allah dan Allah di dalam Dia. Roh Kudus harus kekal di dalam kehidupan kita setiap hari. Setiap hari. Terimalah Roh Kudus. Katakan pada Tuhan, Tuhan, saya hari ini saya ingin menerima Engkau Tuhan, Roh Kudus ke dalam hati saya. Tuhan mengatakan apabila kita minta, Dia akan berikan. Yesus juga katakan, bila saya ke surga, saya akan menghantar seorang yang akan bersama dengan kamu, yaitu Roh Kudus. Saudara-saudari, jangan lepaskan peluang ini. Hubungan itu hanya dapat dikekalkan bila kita ada intimasi dengan Tuhan dan melalui Roh Kudus saja. Intimasi itu akan datang. Pekerjaan Roh Kudus adalah apa? Ya, 2 Timotius 1:7. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban. Ya, kekuatan datang daripada kasih, ketakutan datang daripada kasih transaksi. Tadi Kak saya bincangkan kasih transaksi itu adalah kasih yang mempunyai syarat yang akan menyebabkan kalau saya tidak dapat ini, kalau mereka tidak berikan saya ini, saya akan rugi atau saya akan merasakan takut. Itulah akan menyebabkan kita selalu mempunyai perasaan insecurity dalam hidup kita. Kita takut. Tapi apa yang dikatakan kepada kita? Sebab Allah memberikan kepada kita roh, bukan roh ketakutan. Tapi roh yang membangkitkan kekuatan kita. Amin. Kekuatan, kasih dan ketertiban datang daripada kasih hubungan dengan Roh Kudus. Yesus ingin kita mengenal Dia melalui Roh Kudus. Amin. Oleh itu saya juga sangat ingin hari ini saya tak dapat tunjukkan kepada kita. Next slide. Ya, bagaimana pekerjaan Roh Kudus dalam kehidupan kita? Ya, ini cawan-cawan yang kita katakan. Bayangkanlah, semua gelas-gelas yang dibawa ini adalah seperti orang-orang yang ada antara kita. Kadang-kadang kita sangat-sangat rasa empty, ketakutan, karena bila gelas yang di atas itu ya diberikan, maksudnya kita datang ke gereja, kita disampaikan firman Tuhan, kita menerima ada orang yang mendorong kita sikit-sikit, kita akan menerima sedikit mungkin urapan daripada situ. Nah, urapan tuh. Bila kita hari Isnin kita akan ketemu orang, kita mungkin telah ada sedikit urapan, kita akan memberi urapan tuh. Oh, orang kata kita kutuk kita akan tak apalah. Saya bahkan semalam saja pastor katakan mengampuni. Saya ampunlah. Ini saya beri contoh lah. Tapi hari Selasa, hari Rabu, orang kecewakan kita kata, tak dapat lagi karena saya dah beri. Semua urapan saya tuh kebaikan, dah rasa kosong juga saya. Apa yang berlaku? Kamu pun rasa kosong, kan? Ini adalah cara mungkin kita rasa. Tapi Tuhan ingin curahkan Roh Kudus selalu, bukan hari Ahad saja. Isnin, Selasa, Rabu. Kalau kita kenal Tuhan dan mempunyai Roh Kudus, Dia
urapan dia akan mengalir, tidak habis-habis. Oleh itu, bila kita ke office kita, kantor-kantor kita, bila orang mengecewakan kita kalau ada Roh Kudus yang bekerja selalu, Anang takut, ya. Kebaikan kamu akan otomatis dicurahkan. Roh Kudus akan bersama kamu. Kamu tidak akan takut kalau orang mengecewakan kamu. Karena Roh Kudus akan mengingatkan, ayah, ini perkara kecil. Kan saya akan sediakan perkara yang lebih besar. Kalau hari ini kamu tidak dapat promosi, tidak apa. Karena saya akan sediakan peluang yang lebih baik. Ya, mengingatkan kita. Oleh itu, apabila kita mempunyai Roh Kudus selalu dalam hidup kita tidak akan perlu takut. Kekosongan, ketidakadaan. Kita tidak akan takut. Kekeringan. Saudara-saudari, inilah pekerjaan Roh Kudus. Tetapi di dalam Galatia 5 mengatakan, tetapi buah Roh adalah kasih sukacita, ya, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentangkan hal-hal itu. Maksudnya, apabila Tuhan memberikan kita ini, tidak ada segala yang akan menentangkan. Bayangkan, kasih itu. Kita berikan kasih kepada orang, walaupun orang itu mengecewakan kita, tapi bilakah kita masih menunjukkan kasih kepada dia, apa salahnya? Mereka akan lebih berhairan. Hairan aku nih. Baru aku kata satu sombong kepada dia, tengok next day dia buat kek untuk saya. Hairan kan? Hairan. Inilah. Oleh itu, kasih Tuhan itu luar biasa. Amin. Tidak ada apa yang dapat menghalang dia, menentang hal itu. Hari ini, saudara-saudari, dengan last slide saya. Apa yang kita pelajari? Hari ini kita perlukan Roh Kudus di dalam hidup kita. Bukan hari Ahad saja kita datang, kita experience God, kita menjadi baik. Lepas kita balik ke rumah, kita mempunyai sikap baik. Tapi Isnin datang, cabaran akan datang. Selasa datang, cabaran akan datang. Rabu datang, cabaran akan datang. Bagaimana kita dapat hadapi? Hanya melalui curahan Roh Kudus setiap hari dalam hidup kita. Amin. Dan Tuhan ingin ini berlaku supaya kita jadi bejana Tuhan yang memberikan kasih melalui hubungan kepada manusia. Dunia ini perlukan kasih yang datang daripada hubungan, saudara-saudari. Dunia ini sangat haus dengan kasih begitu. Oleh itu, hanya orang yang kenal Tuhan, orang yang mempunyai hubungan dengan Tuhan, yang dapat memberikan kasih itu. Jadikan orang sebegitu. Yesus yang disalib telah membuktikan Tuhan inginkan kasih hubungan dengan mereka. Bawalah mereka kepada Yesus, saudara-saudari. Kalau kita tunjukkan semua ini, hubungan kita, bukan kita yang dapat fulfill kehidupan mereka, tapi Yesus saja. Oleh itu pada hari kita ada peluang, kenal mereka kepada Yesus. Amin. Doa untuk mereka. Kita harus bersama Roh Kudus menunjukkan kasih Tuhan yang inginkan hubungan. Amin. Amin. So hari ini biar kita datang kepada Tuhan, kenali dia dengan lebih intim, kenali siapa Roh Kudus, biarlah dia bekerja dalam hidup kita. Saya ingin pemuzik datang ke pentas supaya kita dapat serahkan masa ini doa. Dan satu lagu yang sangat saya tersentuh bila saya prepare firman Tuhan ini adalah lagu Terhubung, ya. Di mana Tuhan memang
Tuhan ingin kita terhubung dengan Dia. Haleluya. Mari kita berdiri sama-sama. Kita akan nyanyikan lagu ini, terhubung, sebagai lagu persembahan untuk Tuhan.